Geukheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man sarrahu ay yaslima falyaltamis sultan." Siman nyang ipeugeumbira akan nyaman oleh bahwa ataupun nyang igalak akan, nyang ipeugalak akan nyaman oleh bahwa beuseunang jih, beuseujahteura jih, soe nyang na galak keu seujahteura, falyaltamis sultan, maka hendak ipeulazem droe nyang akan ie mantong. Lé nyoe meunyoe peureulée bék salah-salah, ka keuh bék peugah teupeu. Meunyoe ka tapeugah, ka lheueh salah. Rasa tak tapeugah. Wa an Sa'id bin Jabir, dan riwayatkan daripada Sa'id bin Jabir marfu'an, akan saboh hadis nyang troh kepada sanad jih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watée peugah troh sanad, hana peugah troh sanad. Peugah troh tu, nyoe troh sanad mana juga troh sanad jih. Pokok jih hadis troh sanad, peue na seutôt, seutôt hadis deh. Peue riwayat bahwa sungguh Rasulullah geukheun, apabila jibeudôh suboh lé sidroe aneuëk Adam, jadi asbaha makna jih jadi di waktu suboh, troh watée suboh bak sidroe-droe aneuëk Adam, niscaya jimeusuboh-suboh lé anggota aneuëk Adam, seuluruhnya anggota nyang jicikot akan lidah. Artinya, peue jicikot akan lidah, jiteubiet akan lidah, ikheun bak lidah, "Ittaqillah," beuyo lé gata akan Allah, fina, pada kamoe. Tapeulara bacut, tatakot, taingat bacut, tapeulara, khifu fi hifdzi huquqina, makna jih. Beuyo teukeujot Allah bak tapeulara kamoe. Beuna anggota protes lidah. Hai. Na tateupeue. Tapeulara bacut tu, beuyo teuh bacut, untuk tapeulara hak kamoe. Beuyo teuh keu Allah bak tapeulara hak kamoe. Bék tapeubuet sesuatu nyang beungéh Allah sehingga hanco kamoe-kamoe, anggota laén, gara-gara gata. Maka boh suroh gata, apabila lurus gata, kamoe pih lurus. Meunyoe gata nyang hana tapeulaku sapeue, kamoe teunang. Dan apabila bengkoklah gata, makna jih condrong daripada adil, keadilan, tamaksiet, ataupun peue tapeubuet nyang hana gét keu Allah, nyan meunyoe gata bengkok, kamoe pih bengkok, insya Allah. Jadi, kon gata mantong singoh nyang keunong seksa. Meunyoe gata salah, kamoe beuna anggota tuboh nyoe mandum ikot salah. Nyan peue peugah, lantaran sumber keusalahan adalah bak lidah. Sehingga iprotes lidah lé seuluruh anggota, watée tieb-tieb beungoh iprotes. Nyoe jaga droe bacut uroe nyoe. Bék gara-gara gata kamoe hanco mandum. Nyoe teuka bunoe, meunan keu lidah bak anggota laén. Man kheun ridho nyan laén lagoe. Bak hadis laén, "Inna fil jasadi mudghatun idza saluhat salahal jasadu kulluh." Sedangkan hadis nyoe keu lidah lagoe. Nyoe di até. Ha, kan? Geupeugah hana meunentang hadis nyoe di antara hadis "Inna fil jasadi mudghah." Pakon? Karena lidah dua boh terjemah cit. Ha, kal lisanu tarjaman, tarjaman, ha? Tarjamanil qalbi kan ureuëng. Karena lidah adalah tukang peutroh haba lam até. Jadi juru bahasa até. Lidah itu juru bahasa até. Nyang po kheun adalah até. Nyang po urusan até. Ha, jadi lidah mantong loudspeaker até. Loudspeaker, ha? Loudspeaker até. Nyang meusen idéh. Nyang pita idéh, negatif, ha? Pita idéh. Nyoe bak komputer, bak loudspeaker tadeungoe su tip, ha? Nyang su idéh bak pita, pita cok kaset, hana? Hana su loudspeaker nyan. Ngok, kan? Maka na meunentang karena lidah terjemah até dan penggantinya até pada zahir badan. Maka oleh karena watée taisinat keu lidah, inoe geuisinat keu lidah. Ya ibu di até. Nyoe brok até, brok seluruh tuboh. Nyoe brok lidah, brok seluruh tuboh. Pakon? Karena até, karena lidah nyan loudspeaker, ha? Loudspeaker até. Jangan menentang. Ha. Jadi, bak saboh hadis geukheun keu lidah, bak saboh hadis geukheun keu até. Diriwayatkan bahwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ra'a Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Bak siuroe Umar geukalon Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, wa huwa yamuddu lisanahu biyadihi. Teungoh geutarek-tarek lidah ngon jaroe. Tarek lidah, dan Abu Bakar. Kalon lé Saidina Umar. Ka kheun lé Saidina Umar bagi nyan Abu Bakar. Oh, tapeulaku nyan hai Khalifah Rasulullah. Qala, "Hadza awradani mawaridah." Nyoe keuh nyang peutroh lôn ho nyang troh bang. Ada bak ho nyang troh keubinasaan, mawarid bak teumpat datang keubinasaan. Nyoe keuh nyang peutroh lôn bak teumpat datang keubinasaan. Nyang peubinasaan lôn keuh jih sabe tarék-tarék. Sesungguhnya Rasulullah pernah geukheun, "Tidak adalah sesuatu daripada tubuh kecuali mengadu ianya sesuatu kepada tubuh akan lidah di ateueh tajamnya lidah." Ubena anggota tuboh hana meusaboh nyang hana meungadu bak Allah. Mandum meungadu bak Allah, bahaya that lidah nyoe. Tajam that lidah.